guys, the Betway Premiership is already started. You see games, we see results. So can you tell me ukuthi kwezi matches zale weekend zokuqala zintoni izinto oziqapheleyo okanye zintoni into ocinga uba fanele uba iteam yakho ingalungisa zona going forward? You see inantsika new signings zizibonakalisa ukuthi they are not there to joke, they are there to do the job. So kwicala letim yakho ubona ukuthi apha kwi-first game inoba mhlawumbi ubethakele ndawoni okanye mhlawumbi ucinga ukuthi kunga-reinforcwa ndawoni or so according to you kwinantsika kwitim yakho, do you think ukuthi new signings ezisayiniweyo more especially ezo bezinikwe i-chance, do you see ukuthi mhlawumbi kusekude kuzo ukuthi zingajela kwinantsika kwitim yakho, or you see ukuthi amajita they show up and raise up inantsika izandla zabo ukuthi coach sikulungele ukuthi singadlala? Let's go to i-comments guys and then share whatever.